Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni mungwi dalbidal koktwma social media o awaimung khlaimani patimungno rwgwi khoroksa borokno arrest khlaikha RK Pur thanani police, mung Somit Mia. Laithangnai kisasuk sal romwi Bharat ha kotoro Jammu Kashmir ni patimungno rwgwi tungphla laijak hasteni tongkosong lukurok. A patimungno rwgwi laithangnai salni saltham swkang Udaipur amchaini khoroksa borok ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi no rwgwi social media o dalbidal koktwma awaimung khlai tongmani koktwma. Aswk ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni mungwi abohai social media o koktwma awaimung khlaimani no rwgwi o borokni mungwi thana o khlaijakha FIR. Udaipur উত্তপ্ত বেশ কয়েকটি সামাজিক মাধ্যমের পোস্ট নিয়ে এবং অভিযুক্ত থানায় করেছে একাধিক। জি। এখন পর্যন্ত এই অভিযোগের ভিত্তিতে কোনো সাফল্য এসেছে কিনা আর কে পুর থানাতে? গতকালকে আপনি যেমন বললেন যে সোশ্যাল মিডিয়াতে কিছু defamatory statement upload করার কারণে কিছু রিয়াকশন হয় পাবলিকের। এর মধ্যে দুটো কমপ্লেন্ট আসে আমাদের কাছে, তো দুটো কমপ্লেন্ট কালকে রেজিস্টার হয়। এর মধ্যে আমি আপনাকে বলতে চাইবো যে একজন ব্যক্তিকে ওসি আর কে পুর, এসডিপিও উদয়পুর মিলে একটা স্পেশাল অপস করে আজকে রাতে, মানে ভোরবেলা, সোনামুড়া সাব ডিভিশনের তেলকাচড়া, মেলাঘর পিএসের আন্ডার থেকে আজকে সকাল ভোর 3টে, 3:30টের দিকে অ্যারেস্ট করে আনা হয়েছে। আরেকজন ব্যক্তির এগেনস্টে যে কেস রেজিস্টার হয়েছে, ইনার ব্যাপারেও কারবাই চলছে। যতটুকু জানা গেছে, ওই লোকটা যে পোস্টটা করেছে, কোনো একটা এই দেশের বাইরে থেকে কোথাও থেকে করেছে। তো ওইটার মধ্যে যা যা প্রসেস ইনভলভ আছে, এইসব করা হচ্ছে to bring him back, to arrest him as per law. যে অভিযুক্তকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে আজ ভোরবেলায়, ওর নাম কি এবং আর কে পুর থানার কত নম্বর কেস এটা? এটা আর কে পুর থানার 66 বাটা 25। আর ওনার নাম সমেদ মিয়া। বাড়ি কোথায়? বাড়ি মহারানী। Paithago a patimungno rwgwi Gumoti Hangkolni SP Sobik De, Udaipur SDPO tei RK Pur thanani OC ni saktharmung bai tangsal aichugo Somit Mia mungwi o borokno arrest khlaikha police. Aswk Somit Mia tamoni bagwi abo hai khe hamya koktwma awaimung khlaikha. A patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.